Mae wedi dod o'n ddefod bob nos Iau, teithio lan i Asda yn y car, a bag o hen boteli a phapurach yw tywall yw costrelau neithiol, fel pe bawb yn porthi rhywbeiriant y mae gwastraff iddo'n lew. Porthi fynwi dwbod yr ydwych mewn gwirionedd, buddsoddi ym manc fy nywelwch meddwl, cyn llwytho'r car a gloddes wythnos arall. A glidwyd i flaena'r cwmwyd o 4 ban, coffi o Columbia, ffrwythau o Sbaen, bysgod o fo Japan. A'r peiriant yn Blingo Planet yw stwffio storfeydd fel hyn. Dwi'n amain wir pam dwi'n casglu degwm o tilchion i'w hoffro mi yn ôl. Ai dim ond i gadw olwynion der i droi am 10 arall o ddifrod? Teimlaf weithiau, yn lle cynulw carthion, mae chreitiach fyddu a fradu bob adnodd. Eu llosgi nhw'n llawen, olew nwy glo, eu claddu nhw'n galonog, papur plastig tin, nes newenir gwenwynwyr, nes llwgyr llwgrwr, nes i fycanwaith cynnydd rygni, chrydu rhewi, ynghynt, nid wedyn, nes i gylch llonyddwch, ail ymledu o'i amgylch. Dim ond weithiau, yr hyn a naf, bob nos Iau, o dan obaith yn fyd, dwn i ddim, yw bancio gweddillion fy namodedd yn ifyd, yn gybyddlid gyhoeddus. Fel y gall rhod y rheibiwr barhau i droi.